Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! ЦӀийи йисан эдебиятдин ким чна башламишзава. Къе чи суьгьбетчи язва Тегъи Акимович Мегьамедов, ЦицӀигъ Тегъи лугьузва адаз чи литературада. Ада эхиримжи вахтара литературада вичин камар йигиндаказ тухузва. Йисан эхирдиз адан къелемдикай хкатна цӀийи ктаб, хкягъай шиирар, им адан муьжуьд лагьай ктаб я ва виридалайни лугьун хьи, пара квай ктаб я. ГьакӀни, гьуьрметлу тамашачияр, рикӀел гъиз кӀанзава заз, Тегъи Мегьамедован гъиликай хкатнавай ихьтин кӀватӀалар: Гьайиф зи хуьр, Алибегин булах, Умуд, Ван ша эллер ва гьикаяйрин агьвалатар. Ва гьакӀни ада вичи хайи хуьруьз, чпин тухумдиз талукьарна Патахъар ва РикӀел алама ктабар кхьена. И эхиримжи хкягъай шииррин кӀватӀалда Тегъи Акимовичан гьар жуьре жанрайри теснифнавай шиирар акъатнава. Тегъи стхадин яратмишунар гзаф вичи хайи хуьруьз, исятда амачир ЦицӀигърин хуьруьз, гьадахъ вил галай гьиссериз бахшна. Тегъи стха, квез мубарак хьуй цӀийи ктаб. Куь ктабдикай чаз куьне куь мецелай ван тан кӀанзава, чаз аквазва ам са шумуд кьиликай ибарат я, а сифте кьилни язва адан хайи хуьр. И ктабдиз редакторвал авунва чи бажарагълу журналист Хазран Къасумова, ада вичи сифте гафунани куь яратмишунриз къимет гузва, ана кхьенва: Тегъи Мегьамедов кьетӀен бажарагъдин сагьиб я. Гьа бажарагъни адаз вич хайи, яшамиш жезвай чили накьвади ганва. Баш уьсте. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Кьилин тема зи ктабдин язва хайи хуьруьз бахшнавайбур, хайи хуьруьн кӀамар, булахар, вацӀар, халкьариз хайи хуьруьн. Ахпа гьар са инсандиз жуван ватан кӀанда, гьар са инсандиз, мумкин гьакӀ хьи, гьар са инсандини жуван хайи хуьр кӀанда. Сифтени-сифте чи хуьруьз гьахьдай сифте кьилел алайдер гила адакай дуьз лагьайтӀа хуьруькай амайди хьи са тӀвар аламайди, Алибеган булах авайди хуьруьз гьахьдай рекьел. Сифтени-сифте чи хуьруьн тӀвар алай, и урусдал лагьайвал, визитный карточка хуьруьн Алибеган булах я. Гьа сифтени-сифте гьадаз кхьена, кхьей шиир кӀелиз кӀанзава, квез ихтияр гайида куьне заз. Элкъвена вун кьунва мегъуьн тарари, фул къачудай ви яд хъвайи сарари, дуьа кӀелда ваз чи хуьруьн халкьари, дамах я вун, Алибеган чи булах. Хуьруьз гьахьдай рекьел ала вун, булах, яд кӀанзавай инсанриз я вун даях, ви яд хъвайи инсан жеда вич уях, дамах я вун, Алибеган чи булах. Гафар, чӀалар гьикьван ваз лагьайтӀани, вакай ширин гафар зун рахайтӀани, вун чун хтана вун хуьре амайтӀани, вун рикӀе ма, Алибеган чи булах. Ви патав чун къведайди тир ятар хъваз, рушар къведай тир ви патав кварар гваз. Мехъер хьайила сусар къведай паяр гваз, пагь ширин тир ви яд гьикьван Куьреда. Гатфар хьайила ви патав чун хкведа, зун хкведа, ацукьда зун ви патав са легьзеда, чӀур ягъада гьа вахтунда гуьнеда, хъвада ви яд тухдалди за, чи булах. Булахар хуьре авазва, са амбар булахар авайди я. Гьар булахдиз са заз гила зун хуьряй эвичӀдалди зи 5 йис хьана аял я, заз гьахьтин чкаяр хъсан чизвач, за гафар чӀехибуру, яшариз чӀехи инсанри гафара кхьизма яваш-явашди. Мадни гьакӀни гьадан гъейри чи кӀвалер алай чкада къвалав квай тир, атӀа 30 лагьай йисара чи хуьруьнвийри агъа Кунд вацӀуз эвичӀ ийиз, кӀулалаз дишегьлийри, кӀулалаз яд гъиз, керпичар ийиз, а керпичрикай эцигайди я цӀийи мектеб. Хуьре мектеб эцигай чи, 30 лагьай йисара ахъайди, 24. Амма гьакьван гагьди авай тир, Тевледа, Фатуллагь бубади Тевледа авай тир, эцигнавай тир, ахъайнавай тир школа гьана аялриз савадлувал артух хьун патал. Ахпа 30 лагьай йисара эцигай школадиз са бицӀи хьтин шиир кхьензава гьанизни, мектебдиз лайих хас тир. Бахчайрин кикӀе, чӀалихърин рекье эцигнай мектеб ЦицӀигърин хуьре. ЦицӀигъа мектеб-интернат авай, илим яз метлеб, пак адет авай. Къунши хуьрерай къведай аялар, халкьдиз къуллугъдай я къе регьберар. Мектебда сифте 12 кас авай, сифте муаллим Небид сес авай. Паталайни къвер авай муаллимар, абур а чӀаван тир лап алимар. Алим Гьажибег ЦицӀигъа хьанай, урус чӀалан тарс аялриз ганай. Шаир Алдерни директор хьайи, тир чӀехи регьбер, насигьат гайи. Савадлу ксар авай тир кьериз, алахънай абур халкьдиз къуллугъиз. Вад хуьряй къвезвай кӀелиз аялар, кӀеле хъуьпуьхъ чатӀ ЦицӀигъ чӀалихъай. Авай чахъ садвал, дуствални шадвал, пайзавай чна шадвал, хажалат. Куьтягьна мектеб, кӀелун давамриз, физва жегьилар буржи тамамриз. Гьар садан рикӀе авай хиялар, чирвал къачун тир шадриз хизанар. ЧӀехи хьанва къе гъвечӀи аялар, хьанва абурукай зурба алимар. Къведай тушиз тек са тир кӀеледлай, рахаз Мирзебег шад я сегьнедлай. Абдуселим къе писатель, устад, ктаб гьар кӀвале хьун я чи мурад. Сегьнед устӀарар къизил саимат, рикӀел ама чи экуь тир къамат. Фикирда авай цӀарар кхьена, хъфизва дагъдиз хуьруьхъ элкъвена. Им са вахтара авайди ЦицӀигъри хуьр, гьа кьуд-вад хуьруьн центр хьиз тир. КӀеледлай, чӀалихълай, хъуьпуьхъай, чӀалихъай, гьар хуьрерай къведай тир чи хуьруьз кӀелдай аялар. Гьабур гьадалай школаяр куьтягьайдалай кьулухъ дальше чпи илимар продолжать ийиз Урусатдин шегьерриз хьанра, лап еке къуллугърал кӀвалахунай инсанар хкатнавай ЦицӀигъри мектеб куьтягьайбурукай. Тегъи стха, заз ина аквазва куьне салам кьунач лагьана ихьтин рикӀел хуни, гьайиф тӀугуни, гьа и хайи хуьруьхъ рикӀ кузвай ихьтин темадиз бахшна. Заз им бегенмиш хьана, исятда алай вахтунда чаз чизва гзаф чи райондин хуьрер туна, чи агьалияр арандиз эвичӀна. Исятда абурал чан хкун патал гзаф инсанри, ихьтин варлу инсанри гьанра имаратар эцигзава, мискӀинар арадал хкизва, са вуч ятӀани чи къвезмай несилрал агакьарзаз и шиирда гьахьтин гьерекатар аквазва. Гьайиф хьи, чи хуьре исятда ихьтин дарамат кӀвал эцигнавай кас мас авач. Ахпа за кхьенвайди «Салам кьунач» шиир, хуьруьз хтана, обычно адет тирвал, кӀвализ атайла, хуьруьз атайла, рекьел экъечӀайла салам гудай адет авайди, рекьиз, хуьруьз, кӀамуз, примерно инсандиз салам гудай адет авайди, хуьруьз хтана салам гайила, вири салам кьадай кас хьанач. Гьа кардиз лайихлу тир са шиир кхьена за. Кьилик чӀулав чӀар кумачиз хтанва зун ватандиз, жаваб гудай кас амачир салам гайила зи хуьруьз. Фагьум ая, хуьруьнвияр, вуч квехъ чна дегишна, кӀанзамач чаз чи ерияр, гъейрат михьиз экъична. Пис завайни мегер хуьре катна хуьряй эвичӀиз, кьулухъ туна ЯркӀи дере, ватан туна сефилдиз. Гилани геж хьанвачир чаз хуьруьз рекье гьат хъийиз, чи хуьр шезва, аквазва чаз хъфин чун чи ватандиз. Кьилди са кас хъфиз хьайтӀа, им лап гъвечӀи къудрат я, гзаф ксар хъфиз хьайтӀа, вири санал къуват я. ЧӀехид-гъвечӀид кӀватӀ хьайила, хуьруьз им хас кар жеда, патан касди салам гайила, салам кьадай кас жеда. Хъсан шиир я. Гила чун нубатдин ктабдин кьил ава, чӀалаз бахшнавай, чилиз бахшнавай ихьтин са шиир. И ктаб кхьидайла кьилди-кьилди кьилер ганва, гьа кьилерикай сад лезги чӀал, лезги чил санал объединитьна кхьенва. Алай вахтунда гьи вири дуьньядал хьайитӀани, ина хьайитӀани, чи районда хьайитӀани, Дагъустанда хьайитӀани, лезги чӀалаз лап еке тир внимание гузвай вахтар исятда. Зани лезги чӀалаз са куьруькди шиир кхьена, за шиир садра кӀелна авурди. Лезги чӀалал башламишай ихтилат, маса чӀалан гафар кутаз кьацӀурмир. Квадармир лезги чӀалан игьтият, дидед чӀалан рикӀиз гапурна сухмир. Шумудни са гьукуматда гьар йисуз квахьзаватӀа дуьньядилай милли чӀал, гьихьтин девир алукьнава инсафсуз, чӀал квахьайдан къалин жеда рикӀин тӀал. Гьадан гъейри, эхиримжи цӀар тикрар жезвай Хазран Касумов кхьизвай методда са шиир зани кхьенва. Гьуьрмет ая лезги чӀалаз. Зи дидед чӀал и дуьньядиз машгьур я, лезги чӀалан тереф хуьз зун гьазур я. Дидедин чӀал тийижир заз агъур я, гьикӀ ийидач лезги чӀалаз на гьуьрмет. Лезги чӀалал гьар юкъуз чун рахазва, лезги чӀалан гьунарар чаз аквазва. Лезги чӀалан нур чи кьилел алазва, гьикӀ ийидач лезги чӀалаз на гьуьрмет? Чи лезги чил девлетлу я алимрал, дамахзава гьакӀни чӀехи гьакимрал, къудратлу тир дишегьлийрал, итимрал, гьикӀ ийидач лезги чӀалаз на гьуьрмет? Лезгияр, чун Шарвилидин цӀирер я, Эминанни Сулейманан вилер я, инкъилабди куькӀуьрнавай эквер я, гьикӀ ийидач лезги чӀалаз на гьуьрмет? Лезги чӀалал рахадайбур тӀимил туш, гьар лезгидиз багъри чӀал вич тирди хуш. Лезги чӀалал рахадайла жеда нуш, гьикӀ ийидач лезги чӀалаз на гьуьрмет? Лезги чӀалал кхьизва за шиирар, хьурай абур зи патай квез ивирар, мадни хьурай абур квез зи ядигар, гьикӀ ийидач лезги чӀалаз на гьуьрмет? Лезги чӀалакай рахай вахтунда зун са бязи йисар яшамиш хьайиди я гъурбатда. Зи, естественно, яшамиш жегьил хизан яз фейиди чун, зи аялар гьана хьана, гьана чӀехи жез башламишна, ибуру сифтени-сифте зи вилик акъвазай суал ам я: мун аялриз, чи лезгийри адет авайди я, гьа и хуьре яшамиш жезватӀани папа, мама лугьуда. Гьич заз аквазвач хьи, са урусдани вичин аялдиз дах-бах лагьана, я примерно диде-буба лагьана. Зани ахпа зи аялриз заз дах лугьудай тир, зи юлдашдиз бах лугьуз, гьакӀ вердиш хьайиди мун. И хвейиди я лезги чӀалал абурни. Зун гьар хтай вахтунда лезги чӀалал кхьена ктабар, гьахьтин газетар, журналар, ихьтинбур. Заз къени нулевой номер Лезгистан журнал гвай зак, Арбен Къардашевани Фейзудин Нагъиеван къени гвай зак. Зи лезги чӀалазни, зи лезги чӀал бицӀи халкь чӀал ятӀани, зи лезги чӀал къуват авай чӀал я. Лезги чӀалал гьихьтин лайихлу инсанар кхьенва, яратмишнава, дин гъанва, ихьтин алимар, гьакимар, гьихьтин сенке зурба абур, ихьтин инсанар хкатна чи лезги чӀал, чи лезги чӀалалди кӀелзавай, кхьизвай лезги дидедин нек хъвана инсанрикай. Чи лезги чӀалаз гьахьтин къуват авай чӀал я. Горькийда кӀелдаз, Нижний Новгородда, гьа вахтунда Горький тир, гьана кӀелдай вахтунда заз са дуст авай тир, Юра Бугров лугьуз, Муром шегьерда. Гьам гьавалат хьана жедай зал лезги гафариз словарь кхьихь лугьуз. Зани са юкъуз жедаз кхьена толковый словарь Бугрова, кхьена Бугров гьадан фамилия тир. Цу студент вахтара гьадаз кӀанда гьакӀ за лезги чӀалал захъ галаз общаться жедайла, атӀа чи группада абур нервничать жедай ам лезгидал рахаз, ида абурай къал акъудун патал ийида гьа кӀвалах. Ну, ятӀани лезги чӀал зун и вахтар, йисар алатна зун, 2009 года алукьай вахтунда зун фена гьадан патав, зун Москвада авай кӀвалахиз. Зун гьадан патав фейи вахтунда зун рикӀелай алатиз адахъ галаз лезги чӀалал рахада. Гьада заз лезгидал жавабарни гудай заз. Муром шегьер, Владимирской области. Гьахьтин къуват авай чӀал я чи лезги чӀал. Аферин, на рикӀел хкана, жегьил вахтар заз чиз гьа Бугрован интересни хьуни заз чиз ваз и чӀал чирун, чӀалан ихьтин квахьай гафар арадал хкунин заз чиз гьадан таъсирна. Вун исятда гьихьтин чи шаиррихъ галаз алакъада ава, вужар на кӀелзава, вужар ваз мукьва я, руьгьдин жигьетдай, гьакӀ кхьинрин къайдайра? Заз ахьтин кӀелзава лагьайла, заз ихьтин еке библиотека авач. ЧӀехи пай за кӀелзава Лезги газет кӀелзава. Зун гила лугьуз кӀанзава, кефсуз жедайла за хъсан самбарар кхьидай тир, лезги Самур журнал кхьидай за, юлдашдин кӀелдай тир, Исламдин сес кӀелдай, Давудсаз дишегьли кӀелдай, за кӀелдай, амма инал куьне лагьай журнал, Самур журнал, Лезги газет, райондин газет, Куьредин хабарар, Кюринские зори, Куьредин ярар журнал кӀелдай. Гила исятда алай вахтунда зун, гьакӀ ятӀани зун зи мирес Къазамедахъ патав фида, гьа заз гудай тир ктабар, гудайди гьамиша ктабар. Лезги чӀалал кхьенвай ктабар, и чи классикрин, лезги шаиррин, писателрин, гьикаячийрин, вири ибур гудай тир кӀелдай за гьабур. За гьамиша газет кӀелдайла, лезги газет кӀелдайла, зи вилик ручка, тетрадни, ручка квайди я, за записар ийидайвал. Гьа вахтунда гьана йикъара даже буквально недавно кӀелай за 1975 лагьай йисуз, 21 лагьай февралдиз, амма Пакистан гьукуматда чпи чӀал, чеб рахазвай чӀал, амма гьукуматди узаконить авун патал къарагъай, бунт къарагъай инсанар яна кьена, гьална кьулухъ 21 лагьай февраль авуна чӀалан, амма дидед чӀалан, родной языкдин югъ яз авунвайди я, 52 лагьай йисалай кьулухъ, фейи асирдин, короче. Лезги чӀалал кхьенвай ктабар за кӀелзава, адан кӀелна, 95-й годаз акъуднава, автор рагьметдиз фена йикъара, и варцара, амма адан и Абдурагимова, лезги, амма лап дуьз къайдада кхьенва, са тӀимил кьван, Амма ава ихьтин акцент чпи Куьре патал авуначтӀани, къвалав патал авунатӀани, лезгийрикай кхьенвайди я. Гьахьтин материалар, гьахьтин темаяр за постоянно гъиле ктаб, газет авай инсан я, кӀелзавай за. Квез и ичкидихъ галаз гьикӀ я куь? Ичкидихъ галаз авай галаз лагьайтӀа, за хъван тийиз, 2008 лагьай йисалай кьулухъ за хъвазвай туш. Ахпа хъвазвай туш за ихьтин, акьван гьакӀан за кӀватӀ рикӀ алай инсан тушир зун. Ахпа заз кьадайзавай туш ам. За ахпа гьиниз фейитӀани кӀвалахиз, кӀвалахрал фейила, чӀехи пай зун ДЭП-32-да кӀвалах авур за. Гьана кӀвалахдай арада и хуьре, а хуьре гзаф къекъуьнар жезвани, аквазва инсанри квел машгъул ятӀа. Ахпа заз аквана гьа хъвадайбур, хъвадай инсанар, короче, ма кар-кӀвалах авач, ийидай кӀвалах авач, ролдихъ галаз хьайитӀани хъвазвайбур ава, гьахьтин кӀвалахар, кваз дакъаз закондихъ галаз кьван тийидай кӀвалахар ийиз самбар халкьари. И кар себеб яз? И кар себеб яз, са шумуд шиир арадал атана, яни? И кар себеб яз 24 шиир арадал атана зи, 24. Им сифтени-сифте кхьей шиир я за. Эрекь чехир це заз лугьуз, туьквенчидив пулар вугуз, итимвална вегьез агъуз, жеда вакай еке дангъуз. Пиво, эрекь хъвада лугьуз, ийида на жуван тариф. Юкь вегьеда виняй агъуз, жеда хьи ви эхир зайиф. Вун эхир зайиф. Къуни-къунши ваз килигда, чиник серин кваз килигда. Чинал ваз лагьайтӀани, вал са чӀуру гаф илигда. Хъвада вуна ичкидин вир, и кардин бес мус хьуй эхир. Чина гьатда еке бижгъир, акьван яргъи туш ви эхир. Им яргъи шиир я. Ахпа гьайилан гъейри са ахьтин, ихьтин урусдавал ихьтин безобидный са гъвечӀи ихьтин яру чехирдиз багъишнавай шиир ава им. 10 йис вилик чилик кутур, бочкада авай яру чехир, дустар вири кӀватӀ хьайила, мукьвал жеда адан эхир. ЧӀулав ципиз шуткьунайла, жез вичикай яру чехир, хкудда ам дадмишайла, са кӀусни гьич квачир пехир. Гел галачиз истикӀанда цазва чна яру чехир, чехирдин тӀям гьатна чанда, бочкадин къе жеда эхир. Бочкадал гел еке жезва, тӀимил жезва яру чехир, хъвайи кьван чи кьиле жезва, чи виридан хкведа нехир. Нехир лала. Акваз-такваз ичӀи хьанва бочка яру чехир авай, сад хьиз вири ярхар хьана, гамишар хьиз кьарадавай. Мугьманар ви атай хъфей, столдихъ гваз чӀагай элкъвей, гъида папа шиткар вилик, тади гьалда къулал вегьей. Гьич къадир ваз авач папан, акъудзава на адан чан, къал тамир на жуван кӀвале, мийир папан эхир заман. Мугьманар я ви къвез хъфир, пиян хьайла чеб жез кфир, бесрай ички хъвамир вуна, эциг и кардал эхир. Хъунин атӀа кьил авай туш, ичкидикай ваз душ жедай туш, фикир ая, яб це на заз, лугьузва ваз вун дакӀанз туш. Газет, журнал, кӀела ктаб, вун вуч ама ваз, ая гьисаб. Гатфаралди амукьдач вун, ичкиди ваз гуда азаб. Язух ша ваз ви хизандин, къадир хьухь ваз ширин чандин, ички хъун на, акъвазарна, ухшардиз хъша вун инсандин. Уьмуьрдин яхъ адалатар, хъсан кардихъ яхъ жуван тӀвар. Хъуьруьрмир вал гьич са касни, насигьат хьуй квез зи гафар. Мад и ктабда гуьгъуьниз къвезвайди багъишнавай шиирар разделда, иллаки хкяж жеда чага чи районди, алатай йисара районди 90 йис хьайила багъишнавай шиир. Зи район, 90 йисан юбилейдиз бахшзава. Сулейманан районда къе сувар я, гьар йисуз чаз адет хьанвай са кар я. Чи халкьарин гуьгьуьлар къе ачух я, чи рикӀера шадвални къе артух я. Макан я вун дагъларинни вацӀарин, дамах я вун чеб истеклу халкьарин. Испик мекъуьн кӀаникай физ Кьурагь вацӀ, мугьман я ви, кьабул ая чирагъ вацӀ. Алимринни гьакимрин ватан я, гьакӀни район шииратдин макан я. Гамарринни гебейрин чи устадар, кьенчӀин къапар гьазурдай чи устӀарар. Емишарни майваяр чи девлет я, бул бегьерар кӀватӀун чаз са адет я, Ричал сува мевер-завод чибур я, купул ятар чи райондин абур я. Генералар чи халкьарин даях я, пагьливанар чи райондин дамах я, Азиз район, мубарак хьуй хайи югъ, сад тир касди Сулейманаз гайи югъ. Ахпа са шиир ава чи исятда алай вахтунда и кӀвалер туькӀуьрдай, кӀвалер эцигдай ихьтин устӀарар авайди гьар-гьар хуьрера. И са шиир ава зи чи хуьруьнви са дуст гададиз ихтилат ийида. Зи нубат мус къвезва, стха, лугьузва, кӀвалер штукатурка ийида. Ида жедач, стха, лагьана. Гьа жедач лагьай стха лагьай гьа гафуналди гьадаз са шиир кхьена. Ма ваз жедач, ваз гила кьван жедатӀа лагьана. УстӀар Фейрудин. Палчух вуна цлаз ядай кьакьан кӀвалерин, ваз Аллагьди къуват гурай, устӀар Фейрудин. Иски кӀвалер туькӀуьрда на игрушкаяр хьиз, тариф кӀвалах ийида вуна кап аладрайд хьиз. Керпичриз на яда михер вири сад хьтин, чӀугваз жеда вуна симер чуьнгуьрдал хьтин. Куьмек гуда ваз фяледи палчух винел гуз, тамир вуна кӀвалахдайла жув гужав атӀуз. Ина чаз аквазва, Мурадов Рагьман вахъ галаз кӀвалахнавай куь идарада мастервиле кӀвалах авур кас тир, гьакӀни чаз чизва ам ихьтин чи, ихьтин мярекатрал, ихьтин жемятдин мярекатрал манияр ядай ихьтин иштиракчи тир, ина гьадаз бахшна кьве шиир ава. Гьам гьада гьамиша инсанриз шадвал гъиз, рикӀериз шадвал гъидай инсан тир, чӀагъанчи тир вири рикӀелай. Рагьман чин тийизвай кас Москвадилай инихъ, Красноярскдилай инихъ чин тийизвай кас авай тушир. Ахпа гьа Рагьман рагьметдиз фейи вахтунда кхьей шиир кӀелиз кӀанзава Рагьманаз. Гьайиф, Рагьман. Эвер гана Москвадиз ван, ша лагьана ваз дустари, яран сувар вун кӀвенкӀве аваз тухудай тир чи халкьари. Енисейдай гана хабар эвернай ваз аниз, Рагьман. Кьиле тухун яран сувар тир им метлеб мартдин вацран. Гъурбатда авай чи халкьарин авунай на рикӀер шадар, гуьгьуьл шад яз чи инсанрин, гурлуз ягъай тир ваз капар. Гьайиф, Рагьман, аквазмач къе кимерал, вахсуздаказ чавай къунши къакъатна, хкажна вич ир сагьибри къуьнерал, дуьньядилай чавай яргъаз акъатна. Ви чӀагъандин шад мецер къе секин я, ван амач къе ви манидин дагълара, Ярар дагъдин кукӀушар къе серин я, билбилдин ван амач къе чи багълара. Вун чи хуьруьн жемятдиз тир Рагьман дах, гьар межлисдин тир хьи къунши вун даях. Хурал чӀагъан хкажна сес акъудиз, ви манидин ван атайди тир уях. Пашман я къе ЦӀигърин хуьр, Рагьман дахдихъ шехьзава, ви манийрихъ язва чуьнгуьр, ви геле чун къекъвезва. Аферин, Тегъи стха, чаз чизвай кас тир Рагьман, чи гзаф мярекатра иштиракзавай тир, гьайиф хьи, адан вичи кьетӀен сес авай кас тир, рагьметар гуй, Аллагьди кьадарар я, вичи хтулар, хизанар сагъ хьуй. Куьн эхиримжи кьил, цӀарар, кьуд цӀарар, куь фикирар рубаийри къайда яни ми, ина кхьена са кьадар ава квез, ина гъвечӀи тӀимил цӀарара еке фикирар кхьенва. Им чи райондиз кхьенвайди. Мубарак хьуй ваз ви йисар, мугьманриз ачух варар, квел мугьманар чил вил ала, илиф къе чахъ ярар, дустар, куь гуьруьшдиз гьазурнава чи аспажри пичӀек афар. Зун хана зи хайи хуьруьн даях хьун патал, зун алахъда зегьмет чӀугваз хуьруьн дамах хуьн патал. Вал атанвай гьал акурла, квахьна вилин ишигъар, на ви дердер заз авурла, шехьна зун вахъ цицӀигъар. Ахпа инал са пуд кас авай таниш ксар заз, ктабрани гьакӀани чидай ксар авайди я, ибур пудни са юкъуз ханвайбур я, 18 лагьай майдиз. Амар Хайям, Сулеймани, ама Каракуреви Шагьбала. Амар Хайям, Сулейман ва Шагьбала, куьн пудни са юкъуз хана дидеди. Сулейман чаз гана багъри Куьреди, Амар Хайям и дуьньядиз персери, Шагьбалани гана кара Куьреди. Гатфар кьиляй хъфин чун чи дагълариз, килигда чун цуькведавай багълариз. Тик синериз хкаж жеда мал-къара, жив цӀрайла яд хкведа кӀамариз. Хайи хуьруьн къаншардиз зун экъечӀда, чкӀай кӀвалер эхцигиз зун эгечӀда, никӀер багълар чи хуьре чеб бул жеда, калер-хипер мал-къарадин дул жеда. Амачирла инсан хуьре, ичӀи хьанва дагъни дере, чи хуьрел чан хкун патал гьат хъийин чун хуьруьн рекье. Инал винидихъ ихтилат авурвал, лезги халкьдин, лезги чӀалан, заз гьадан мана лап екез хьиз акуна, за кхьенва, и дуьньядал алай гьукуматрин чӀаларихъ галаз гекъигна за зи хайи лезги чӀал. Арадал атана са гъвечӀи ихьтин шиир, «Яда, я руш». Шиирдин мана ихьтинди я, гьар гьукуматда дишегьлидихъ гьикӀ обращаться жезватӀа, тӀвар кьадайла, итимдихъ гьикӀ обращаться жезватӀа, чна лугьуз «Яда, я руш» лугьузва. За шиирдиз гьа тӀвар ганва. И дуьньядал гзаф ала гьукуматар гьар жуьре, виринра хьиз яшамиш жез гьам шегьерра, гьам хуьре. Фин хьайитӀа Англиядиз, мистер, миссис гьалтдайвал, багъишна чӀал и дуьньядиз, абуруз дуьнья хьанва кӀвал. Ахпа алад вун Париждиз, мсье, мадам аквада ваз, руьгьди чкадал гъу эцигиз, ван къведа квез чеб рахаз. Чекмедиз вич авай ухшар Апенниндиз алад вун, сеньорита ва сеньорар гьалтда чавал гьар камун. ЧӀулав гьуьлуьн алай кьерел вич мугъулрин макан тир, чалма алаз вичин кьилел бейдик ханум галай тир. Хкаж хьана дагъдин кукӀвал Гуржистандиз алад вун, Гогодал ва Батонадал кьил чӀугуна алад вун. Шаркь патавай Япониядиз фимир вун, ви кӀваливай гзаф яргъа ава ам. Мумкин я ваз Дагъустан ви сан лугьун, улакь гзаф аватӀани авач там. Польшадиз вун фин герек я, пани пандиз килигиз, чпин чилел чеб дирек я, аквада ви вилериз. Германиядиз фена зулуз армияда къуллугъиз, дишегьлидиз фрау лугьуз, хер лугьуда итимдиз. Курортдиз физ кӀан хьайитӀа, Грециядиз алада, Кирия ва Кирос ана вал вил алаз акъвазда. Муьгьуьббатдин хъсан кино индусриз жедай тир, кьилел чалма алаз баба, дидед кьилив къведай тир. Португалар, бразилвияр, викӀегь халкьар язва чеб, Дон футболда ягъиз голар, Дона кӀвале ичӀяз кьеб. Секшен вуж я чир жедач ваз, тай-тай акун такунмаз, чир жеда ваз пул квахьайди ви чинадин мал къачунмаз. Америка кичӀ кваз ава, Корейдихъай гъвечӀи тир, Ким Чен Ын Сиди гьазурнава ракетаяр чӀехи тир. Понядихъ понас жеда, къуьл акӀвахьиз никӀериз, тухдал недай суьрсет жеда Литвадавай нуькӀвериз. Нидерландри гьуьрметдивди итим минер лугьуда, таниш тушир дишегьлидив мефрау тӀвар вугуда. Урусатда господинар, госпожаяр авай тир, гъалиб хьайила коммунистар абур юлдаш хъхьай тир. Дагъустандин кьибле патахъ килиг лезги хуьрериз, я руш жеда ядад кӀвалах лезгинкадал кьуьлериз. Сагърай, Тегъи стха, нубатдин ктаб чаз аквазва, инал сифте лагьайвал пар квайди хьанва, чна умуд ийизва къенлай кьулухъни ви цӀарариз, фикирриз ихьтин еке деринар жедайди, ктабрин кьадарни артух жедайди, илгьам артух жедайди, дустарин цӀиргъ генани яргъи жедайди, къуй генани еке агалкьунар хьуй. Чухсагъул, чан сагърай. Чи лезги халкь патал, чи лезги чил патал икьван катди кхьенвайбурулай идалай кьулухъни хъсан мана авай шиирар кхьиз алахъда зун. Сагърай куьн, чан сагърай.